buenas noches. Bueno, parece ser que me cabe el honor de cerrar este Vita Nomada. Y antes de recitaros los poemas, me gustaría lógicamente agradecer a Roberto, Gemma y por supuesto a todos los miembros del Sporting Club por la acogida que nos brindan siempre y el hecho de facilitarnos este lugar de encuentro. Bien, voy a leer en primer lugar poemas de Paisaje de troncos segados de la colección Marte, número 10 de la colección Marte de poesía de la editorial Contrabando, que ha tenido presencia a lo largo del fin de semana en las personas de Marcos Ávila, por supuesto Lola Andrés y alguien más puede ser que Rafael Camarasa, y si me olvido de alguien espero que no se moleste. Bien, el primero está dedicado a Ángel Luis Vigaray, que algunos conocerán como, vamos a decir, editor, bueno, exactamente, y que tiene un libro, un único libro, y escasísima presencia en las redes. No se sabe nada especialmente significativo sobre su persona ni su obra, y el único libro publicado, Grama, en la colección que él dirigía en el Huelga de Infierno, pues colección Signos creo que era, pues se puede encontrar, pero vamos, no tiene excesiva o casi ninguna presencia. Un pequeño homenaje de un grupo cuyo nombre ahora mismo no recuerdo, un grupo cultural. Bien, de Ángel Luis me permití tomarle prestado un verso de ese libro, de ese único libro publicado, y lo transformé a mi manera. El título, con su verso, dice así: en la tarde otoñal que es solo el mar rugiente. En la tarde otoñal que solo el mar rugiente acompasa y cerca, conteniendo las olas que han de morir en el borde de esta playa, te miro y pienso si tal vez podría llegar a medir el peso de tu cuerpo sobre la arena como un mersó náufrago de sí mismo. A continuación leeré el último poema del libro, que tiene un tinte tanto más narrativo y que está basado en hechos reales. Se llama El corredor que escuchaba a Max Richter. Es viernes, primera hora, menos gente en el camino. Asciendo ligeramente hacia mi centro de trabajo en bicicleta. Observo a lo lejos el techado del velódromo. Estamos en uno de esos días que anuncian el inminente verano. Un manto de flores de falsas acacias alfombra el recorrido. Me cruzo, como casi siempre, con un corredor que baja en sentido contrario. Su figura es reconocible, delgado, enjuto, con una leve cojera y las piernas muy finas, recordaría a un Don Quijote. No hemos intercambiado nunca un solo gesto. Hoy tengo la sensación de que a su manera, de soslayo, me ha dirigido un imperceptible signo de reconocimiento, apenas una mueca parecida a una sonrisa. Complacido por ello, en el albor de esta nueva mañana, he querido pensar que, mientras me deslizaba por el asfalto amarillento, envuelto en el oleaje del sueño número 8, él iba también escuchando la música de Max Richter. Bueno, y para terminar y disfrutar del jantar y de las risas y de las fotos y de todos los demás, les voy a leer un inédito que tengo el gusto de compartir con vosotros.
Lleva por título Nada entre tus ojos y los míos. Nada entre tus ojos y los míos. Ningún obstáculo, ninguna despedida. Sin rendición, sin muda componenda. Nada, ningún mañana roto, ninguna soledad atravesada. Gargantas terciopelo, miradas desalmadas, desolaciones muertas, desoladas armaduras. Ningún rencor, ni veneno en la trastienda, solo sabor de lenta despedida. Invierno amargo, alcohol en la ventana, alféizar sin medida. Sin compromisos, sin mudas despedidas, como llorando, como la nieve que se apila, y sin vivir para morir de ausencia, para seguir viviendo, pegados a esta esquina, ese rincón donde nos derrumbamos, ese jergón con sangre dividida. Hay que morir para vivir sin vida, hay que luchar a fondo, sin sombra, sin medida. Hay que llorar el día, la sombra que se instala, la sombra que se aferra, la sombra que se cría y se desliza. Hay que llorar a fondo, viviendo, sin medida, a fondo y sin palabras, a fondo y desmedida, a fondo y en silencio, en el rincón oscuro del cuarto que te habita. Y me dirás después, ¿qué fue de aquella vida? ¿Qué del silencio herido? ¿Qué de la despedida? La despedida en sombras, la despedida herida, la sombra sin medida, la tarde que se aleja. ¿Y qué será después? ¿Qué será después de un después de despedida? Y solos, frente a la mar abierta, galerna que se agita, con viento sin medida, la osamenta y nada. Nada, frente a la escena incierta, guitarra acompasada, preñez de rudimenta, amarga despedida. Muchas gracias.